Matam kaubi masu lepa yade. Asum haujin khibana nupa nupi aniki luhongbasu ngasi oirami. Jit macha nupi bu nuksina makhut makna chak tu laduna inbirami. Ipagi thoi ngasi ipani iliba chakse jaduna napuroi bagi sepa matolom na tauba ngambo oyuko nang ne yum du dalai duna mawa mo oi bagi niti niyum ngak na chatluko. Hen laima mapagi wahai duda mapukning di yam na nuksirami. Adupu mahakti kahina awawa wakal kanjilu batauda nokmi pau khumbiri. Baba ai loi khangi ba. Jit machanupi gi mataududa wa makha taraklamde. Tumin na machanupi bu chaktu inbiri. Pung sukhang hauda sum haujin khibana luhong basu loirami. Mayam marang tauduna luching hen bibohana chak pija baloiraduna hen leimabu chak pija na bukaushilai. Laikai gi nupi amana ibema ibungana charamba chakse khitang oi susadradi phate adu hana khara satho ine chak sembirak lagi nangi dongana. Hen laima machin du paithok duna magi hongnabi mawong du dauri. Ai magi lukhak jagadaba nati ai gi chak do dongana sembiro. Ibema phatine luhong numitta napuroi bana charamba chak do khidang chadradi. Hen laima famlambadagi phuklau na hogatuna nupidu da mamitu pairap yengamduna thoki. Nupidu hen laimagi mawongduda machinda tapna solai. Karino tauriba matausibo ngasi da lakpa mana asumna taurabadi konadi yamna wadaurida. Sona mahaksu thabaksing du loisilami. Hen laima mahaki rumda sauri changaktuna machindasu yamna pendana soli. Magi lukhak do aingona chaw haibagasu sari. Aina laise magi lukhak chaba lakpadu mangaire. Tanjaduda magi phone du ring laklami. Dada calling. Hen laima call taurakliba misak du ubada asawu pumba pharabakum nokmi tauna call du paikhatuna makhon gadu haife chemduna hairi. Dada aho thoi kaidorige sum dadagi wakal khalamini asengbagi aigi wakal khanbrane khalla hairaga mi changlakpagi makhol tarakpaduda phone du do onchen tuna hairi. Dada ai du tumake ko ngasidi yam tumninge ba ai thame ko good night. Asi haiduna call du kaktatuna changlakliba mi du kanano haiduna yenglami. Hairi changlakliba nupadu ubada machin du paithokduna kaishu thausadana phamungda kakhatuna hiplami. Luching hen basu tumli behen lei mada yengduna yu ngauri hairi. Yam dun hogalo nang kaidana matum tumluso. Nupidu khumbagi mahod ahoina dum phaijuptu chingkhatuna tumlami. Handakti sauning luraba mali nupi magi mataududa mahaksu nisaga kaiga nupiduna sukliba phaijuptu haidokduna nupidugi makhut paiduna chingkhatlami. Nupidusu makhuttu nanthoknaba mukli. Nupiduna muglakpaga luching henbasu ngakpa ngamhaudraduna nupiduda nisagi mayaiduga kaiga upsinduna tusilami. Hen laimasu khanghauda hauna laukhalai. Sona juba kokchakpa yam thuna hogalo. Luching hen basu hen laimana kanna laurakpatuda aphing aphai oina phuklauna hogalami. Hen laimasu hiplambadagi hogalaktuna nupaduda mamitu phaini yengamduna bathroom da changki. Nupi mahakna thokiba ubada wai sangli matagom luching hen basu sor shangna hondokduna phamungda longna hiplami. Hen laima mai mitta thokluraba matung mahakna changlakpada luching hen bana yamna nungaina tumba ubada mahaksu upai leite. Phamungdagi mona malauthokduna sofa da masu dumlami.
Anganba ayukni. Luching henbana haugatlakpaga hen leimadi yam nungaina sofa da tumduna leibadu ubada mahaksu kaisu hoimai hairamba tauda bathroom changai. Machindasu murum soli mamai mamit chuppa makai. Nupini kaina kari nupina masiba. Mahakse mawiri kaina yahoga ngana haugatpasu taude. Mayumda leibagi mawongda mahakna shidasu taude. Yum sida maharani oningbagi laabanina minai ohenba taridana. Sona iru maithajaba loiratuna amuksu changlakpani. Madu phang nupidudi nungaina tumduna leiri. Madu ubada nupadu magi rumda thetliba wall clock da yengkhalakpada pung 8 makhai taduna leirambaduda sauningna table da thamliba ising bottle du lauduna nungaina tumjariba nupidugi mamaiduda jro hekta hejilami. Hen leima ikhang khangna phuklong na hogalai tumlabagistu kyan ingau ngau na lauri. No lui chole. Luching hen badi nupidugi mawongduda mamai mamit chukpa makhai hairi. Kaidagino nongatade. Luching hen bagi wahaiduda hen leimasu gyan khangta tari. Hen leima saurap tauna. Kay nungai tabalege nang ingonda. Nupadusu aduma kumlai. Yum sige mawa moirabadi mawa moibagi niti niyong khangna thabak tawba tamo. Luching hen bagi wahaiduda hen leimasu usitana nupaduda yengduna. Ibani ngarang miyamangda kundo parenga sakhi thamduna luhongkre. Madupana oidunasu ainadi yum sigi mauni haiba isani khanjadi. Aina leiribase barada leibane haina lawi. Hen leimagi ngang liba wangang nupadudi sauningbana loirabani. Adubu asawbadi uthokpagi mahutta karimnana hairi. Aikoshidadi bharathamdi. Nangdi yumsigi mausu natrabanina yumsigi minai oina oiro. Wahaido haiduna makhada kumthari. Angang ni kaina bebarni yaujadriba. Masibu aikhoi pabungna aigina haina luhongbiribase aingondadi mai othokna chanaroidore. Nakandagi rinana hairaklammi luching henbagi mataududa. Sir macha kaidobu yaurage. Kaisu daudedanine. Sese ninena sangom sembirabani. Masi haiduna sangom glass du luching henbada pirami. Luching henbasu sangom du lauduna thakna mapanda thoklaklami. Mahakna thoklakpada mapai bongosu khabar paduna phamduna leirami. Nonglen machanupa ubada hairi. Hogatlaba thoiba imaude hogatkraba. Luching henbasu kaisu mong hada. Pabung na pamana maude yakai haudangai hauribani. Nonglen machanupada munna yengaklami. Mapana mangondi yengai haibadu khanglibani. Adubu khangsinada ushinada sangomdu thakduna mapaga thangnana leiriba serduda phamtharai. Nonglen machanupada yengduna horengiri kari tawse haibadu imauga tanaraga tawru. Thabak sunabi thamlambasingdusu ichani hekta ngasidagi laano haiki. Luching henba itan khumlai. Babo hojikti thabak sunabi thambagi kanaba leitri. Namauganine kana maina tawjarasani. Imungse misu yamba natabanina. Nonglen chu ngangnaruba talladuna hoi. Ngangnaringai tanjaduda makeup full da tawduna sangom du thakna mapanda thoklaklami nupidu. Mapa machadu thoklakliba nupiduda yengaklami. Hen leima kaisu khandaba saduna hairi. Pabo sangom thaba nacha puthokpirage. Thai masaina. O asi haiduna amuk changkhige tawbaga nonglena khamlei. Jathoi nangi apamba so hayune. Ngasi nonganbagise kari tawsige haibado.
Hen leima yam hainingdana pabungna phani khanbada adum tawro. Wahai do hairamduna imungda thek tana changkhirami. Luching henba nokmi tawna. Uredana ashidabu kamaina nachaga lemina hairibano. Hoise hoishi khara leiraga maina gyan tajarakshani. Somdadi hen leima isau langdana imungda changai. Yam hainaroi dawri yum sida leibase. Amuksu mahaki phone do ningsinglaptuna yam thuna mahaki room da changaktuna sofa da leiriba phone do tapai khatuna yenglami. Dada calling 20 leirambadu ubada pakhatna taha call tawrami. Asomdagi nupadusu call ngairambagi mawongda ring hek chatpaga paikhalaklami. Enchan khara saurap tawna. Ngasaidagi nang kaidau lege call tawbasu paide. Hen leima marai tali tawna. Ai da babungga leirubani sauranoba. Enchan khara taptharap tawna. Saudi nangse yum hek thokibadagi yam change tawri. Hen leima khara kerap tawna. Tawde aidi dada bod ningsingbagira call pairaktrida. Handakti thabak khara chin tawbani adugineba sauranoba dada. Ohoiba saudre nangna saurano hairabanina. Hen leima Enchangi wahaiduda nokphet tawjay. Dada ahaw nungsi haiba nagsi. Aishu nang yam nungsi. Amuksu sor sang no handokduna. Thoy kaigumba nangna dadabu thaduklaga chatkiba thoklaba. Dada kari oigani haiba ngamde. Aduna nang dadabu thaduklaga chatkinuko. Ai chatloye dadabu thadoga. Hen leima nungaiba asa amada kanasuna chungda wari sanaduna leiri. Luching hen basu room da changlakpani. Hen leima na nokdana wari sanaribadu thongjindagi mahak shudarami. Mahak sauningbadi poklami nupidugi mawongduda. Luching hen basu room da changlai khangshina da saduna. Mahak changlakpadu ubada nupidu machin pairap tawna phone do onchinduna. Dada ai thammage ko horen amuk tawrage. Thamo. Phone do hek thamkibaga nupadu jangshilakduna hairi. Minai amoiradi minai makina thawda tawbi yadabrona. Chalo soida leganu. Leiriba room khadingmak hojimak waidai rujo. Hen leima khara usitana. Aibu minai kaina no yom shida aina leibigadaba manbra. Aina yom shida leidoise matam khara dangni. Luching hen badi nupidugi wahaiduda sauningbadi lairadana nokninglami. Yom shida leiriba makhai yom sigi minai gyan taridana. Chalo yam thuna aina haiba thabaksingdo tawruso. Aidi kaidawagi tawdoiba. Luching henba khara saurap tawna nupiduda munna yengduna. Nangna tawba ngamai hairaga hojima yumsi thadoktuna chatko. Luching henbagi mawongduda nupidu kiraba mali phet lauduna thoki. Nupadu sohoi mai haide nupiduna thokibadu ushitana jinbal jinglap tawna nokmi tawrami. Hen leima wiper du paiduna leiriba room khodingmak waidairi. Ngasina ahanbaga oire masadu wabana suloirami. Sorga su thabet honduna. Wabana loireda. Asuk waba thabaksibu punchida thengnajaraktre. Amuksu wabagi chap lepduna sor thabet honduna pathari. Mataudu kanagumba mabu nuksiba mi amana urabadi wantha khainokladabani. Nakandagi luching henba saurap tawna hairi. Waidai babu sumaina tainabra ha. Waidai rinena tawribadu amuk toiba loiri. Room do ising ngakta ngairami.
Hen lay matapna pakhatna kai haibano amadudi adumak sauna hairaklami nana sabangabana waitai ba phau haitaba nangna usidaba kusu tawri chalo adai romgida ising lehori basingdo kangna dei thauso hen lay ma marai tali hoi nupidu thoki ge hek tawbaga amuk shudum da ge hairaklami ngaiko